Zeidah a lawh hnga? Uh, mi cheukhat nih hin kan dothlennak hi kan awng ko lai tiah na ruat maw tiah a ka halmi hi an um pah tawn lengmang. Uh, hi dirhmun hi kan phan cang ko i zei he inn zong lei zong ah kal ding si cang ko lo ma ti bantuk tete kha an lungtak ma va si ma ma thei ve hlah ma kha bantuk tete a ti tawnmi kha an um i thil ka chim tawnmi a um. Mah cucu tuzaan zong ah hin vaurawng in mipi sinah vun chim ve ning law ti ka duhmi um i teinak tiang timi hi khuakan dah kan tah timi kha kan tah ning kha aa lo cio lo tikah khan atu tiang cu CNF ti ko usih cun CC zong ti ko usih CDF zong ti ko usih CC member paoh nih khan ti ko usih ti kan i tinhmi kha federal pi ṭhawng suh tiang kha a si caah khan federal pi ṭhawng suh cu kan phan ko lai ti hi keimah ka zumh ning bak si. I mah cucu zei ruang dah mah ti na zumh ti kha nan ka hal khawh caah ka zumh ning a ruang vun chim ta ning law Kawlram tuanbia hi tampi kan zoh manh lai lo i ana tingnak pawl khi vun chim in selaw thongkhat zakua sawmruk le kum hnih Ne Win nih ana a rak ting lio ah hin tuanbia a kan chimtu pawl nih an chim tikah kannih kha khakha cu kan rak chuak ve rih lo kan rak thei lo nain an kan chimh chinmi le ca zeimaw tete kan hei relmi chungin a si tikah hin Ne Win nih ana rak ting lio ah hin Nainganyi party kan ti ko lai mu. Nainganyi party si hna seh, mipi si hna seh, a rak dohtu an um lo tluk si ti si. Against atu atu an um lo. I tamara hlun sasuai taih fapa nih khan tlawmpal te an doh i kha zong kha rau lo te khan an thah ti kha si ko. I hei chim duh duh bikmi cu mi tampi nih Ne Win nih ana a rak tingmi hi an rak doh lo. Hi khatlei kam chim cun Kawlmi nih an hna rak tlakpi tiah kan chim khawh hnga. Tlangcungmi nih federal system in kal an timhmi hi an duh ve lo caah khan Ne Win nih ana rak tingmi hi an hna rak tlakpi tiin ruah khawh a si hnga. Cu ruangah Ne Win nih ana a ting i fawi tein ana a ting i democracy a simi kha socialist sanit the party sanit in mu in Ne Win nih a kalpi. Sihmanhsehlaw caan zeimawzat a kal i kan pa le kan u le nih tampi an chim dih cangmi si tiah khan tawi deuh in a phiat phiat in ka hei chim ko lai i Kawlram sining kha a tla thluahmah a tla thluahmah. A donghnak ah 87 hrawng khan zeidah a si phaisa kha zakhat ca 70 le fang nga ca ti bantuk mu 50 ca 30 le fang nga ca 20 nga ca ti bantuk kha kum hnih chungah phaisa kha a thah mei dih hna ti bantuk kha si. Kha tikah 88 a phak tikah khan siangngakchia nih an celh ti lo i siangngakchia hruainak in 88 ayi a khin timi kha a hung chuak. I kha kha zeidah si kan ti si cun mipi nih Ne Win uknak party sanit kha kan duh lo tiah mipi nih sandah an hun piah against an hun tuahmi kha si. Mah lio ah khan 88 ayi a khin hi keimah hi tang sarih ka si cang i ṭha tein ka lungfim cang. Zeimawzat ka theihmi zong hi um pah cang. Ka hei ti ko a si. Mipi nih an halmi cu the party sanit phiat ting i 88 an rak aumi kha mu ka hin a kan zohtu a theimi nan um ahcun nan fiang cio ko lai. Democracy thungkai ti kha si. Mah pahnih kha main emphasize i an aumi cu si. I kha tikah an vun au i cozah kha a vun um lo bantuk dengdeng vun si tikah chikkhat te kha cu thil dangdang a thurhnawmmi aa cawhmi zong kha a tam pah lai nain khat lei kam ah tuhlai i tama hei ti ko hna sih kha lak zong ah miṭhalo zei thil phunphun kha kan i tel khawh ve tik ah khan Kawlram kha a buai ning kha ṭihnung ngai dirhmun khi a vun phan dengmi te lo i ralkap nih ana an vun ting ṭhanmi kha si. I khat lei hei pial ta ning law kha lio ah khan ralkap nih an chim bantuk te khan 90 election Anaya party mu thimnak ah teinak a hmumi kha ana rak pe hna seh law uknak nawl rak pe hna seh law keimah ka ruahnak ahcun ralkap nih hin a min hmanh aa ṭhatpinak lai tiah ka ruah. Ai ti ai a buai dan le chikkhat te an vun ṭhing dan kha mu. Sihmanhsehlaw khati khan si ti loin annih an rak i timh mi kha thil dang a um ve caah anmah le anmah tu kha an i thleng dawng i ana kha pe duh ti loin an kalpi. I a karlak ah thil dangdang kan chim khawh lomi tampi a um lai. Tahchunhnak bia 96 ah hin siangngakchia nih against tuah ṭhan buai ṭhan an i tim natein a awng kho lo. Zeimawzat cu Rengkun le Manlay hrawng cu a vun buai ta manh natein siang vialte an khar dih, an kan dawi dih. Kha lio kha keimah zong Manlay ah ka rak um lio si. Mah di cun zapi nih kan theih bikmi 2007 Suaiwayong i khin ti bantuk te pawl kha ti karlak ah phungki nih hruaimi te pawl kha a vung chuak sinatin awng min kho lo kan ti ko lai cu. I 88 in na thongh tase ah democracy Tawat kan ti ko lai cu ti. Kan rak kan hung phan i kum 20 le kum thum kan rau. I cuka zawn ahcun zeidah puai tuah ka duh kan ti si cun 88 ayi a khin ah an tlawmpal te ruah. Mipi nih an rak halmi cu party sanit phiat ting i democracy thung kai i tiah an rak aupimi cu kum 20 le kum thum kan phak hnu ah a tak kan phan ti kha makha kha true history a si a si taktak mi mu. Ṭham hnih kum hra democracy kan hun kal i Tuten na thongh na seti ana ting cu zapi nih theih dihmi kha si ana ting lak hmanh ah sintang ngei lo bik ana ting hei te ko si. Mi matama hmuh ruangah tiah Min Aung Hlaing nih cun ana cu a ting i atu hi kum li kan hun phan cang lai i kan hun tling dengmang cang i kum nga kan lut deng cang si kaw. Kawlram hi zei dirhmun dah kan phak? A ṭhing kho maw ṭhing kho lo ti cu nan hmuhmi kan hmuh dihmi kha si. Hi hika zawn ah zeidah vun char ka duh, puai auh tuah ka duh kan ti si cun mah hlan ah khan democracy ṭhungkai ti a rak si. Asinain tuten Mipi dothlennak, pau dothlennak timi tuteng i a khin ah zeidah a kai kan ti si cun anmah Kawl zong nih khan federal democracy ti kha an chim cang. Federal ti kha an hun telh. Ana a tingtu Min Aung Hlaing lila zong nih cun federal pi ṭhawng su ti cu a chim peng ve rih hoi cu. Mah ca khan tu ah hin mipi nih zeidah an hal kan hal timi cu federal pi ṭhawng su si caah khan mipi nih biatak tein an halmi mah vialte thisen an pekmi kha cu nikhat khat ahcun federal pi ṭhawng su cu kan phan te ko lai, kan ngah hrimhrim ko lai ti kha kei ka zumh ning si. E Ana tingka te hrawnghrang kumkhat hrawng a rauh ah khan CDM tuahmi pawl cheukhat he kan rak ṭhu naihniam deuh in aa naihniam deuhmi pawl he bia kan rak i hal bia ka rak halmi hna kan rak i halmi hna an ka timi cu Kan i ruahnak ah hin thla thum a sau bik thlaruk hrawng hei kan rau lai lo tiah kan rak ruah. Mah cencen rauh ding hi cu kan ruat bak lo tiah kum khat a vun luan deuh hrawng ah khan an rak ti. Aw, a si hrim tak tiah keimah cu ka hei ti.